des muffins moelleux aux pépites de chocolat. Avant de commencer, c'est le moment parfait pour t'abonner. Bien. Dans un saladier, je mélange un œuf avec 85 g de sucre et un demi-sachet de sucre vanillé. J'ajoute ensuite 220 ml de lait et 80 g de beurre fondu. Je mélange bien, puis j'incorpore 190 g de farine et un demi-sachet de levure chimique. Quand la pâte est bien homogène, j'ajoute les pépites de chocolat. Je remplis les moules à muffins et direction le air fryer. Une cuisson de 160 degrés pendant environ 17 minutes et le résultat est là. Des mini muffins bien moelleux avec des pépites de chocolat fondantes. Je te laisse te régaler et si t'as aimé la vidéo, n'hésite pas à la liker et à t'abonner pour en revoir plus.